Xalqımızdıń biybaha baylıǵı, álbette, bul elimizdiń tınıshlıǵı. Sonıń ushın da elimiz tınısh bolsın, xalqımız abadan bolsın, dasturxanlarımız tolı bolsın, ırısqı-nesiybelerimiz mol bolsın dep niyet qıladı dana xalqımız. Áwelambar, assalawma áleykum. Assalawma áleykum, búgingi quwanıshlı keshemizdiń qımbatlı qonaqları, áziz miymanlar. Mine, búgin usınday bir ájayıp kúnde, usınday bir ájayıp sánede, elimiz tınısh, xalqımız párawan turmıs keshirip atqan bir payıtta elimizde úlken quwanıshlar duwshar, ázizler. Búgin, mine, paytaxtımız Nókis qalasında biziń aǵamız Tańbay aǵamızdıń jáne de Sanabar apamızdıń shańaraǵında jaqsı niyet toylar baslanıp atırıptı. Ulları Asadbekjandı úylendirip, elge, xalıqqa dasturxan jayıp, el-xalıqtıń, aǵayin-tuwısqanlardıń pátiyasın alıp, ullı shadiyana toy baslap atır. Ilayım, baslap atqan toylar eń aldı menen usı shańaraqqa, qala berdi kelgen bárshe miymanlarǵa qutlı bolǵay, oń bolǵay degimiz keledi. Búgingi jaslar toyımızǵa xosh kelipsizler dep qalamız, ázizler. Shapalaq! Endi sizlerdi kóp kúttirip qoymastan, búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan baxıtlı kelin-kúyewler Asadbek hám de Jasminanı tek ǵana sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız arqasında jaslar toy dasturxanına mirát eteyik. Marhamat, kelin-kúyewlerimiz kirip kiyatır. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi, kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi, ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi, búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Raxmet. Kelin-kúyewlerimizge bir qol shapatlawlardı ayamay, ayamay qaǵıp qoyayıq, ázizler. Ey! Raxmet, salamat bolıńlar. Ózlerimizdiń sıylı orınlarımızdı iyelep tawıp otırıp alsaq boladı, ázizler. Toy xalqımnıń ǵáziynesi. Toy xalqımnıń ǵáziynesi, onı bererler bendesi. Jıynalǵan xalqımnıń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız dep, búgingi jaslar toyımızdı ashıp beriw ushın men ortamızǵa biziń Tańbay aǵamız benen Sanabar apamızdıń jas úlkenlerin shaqırayın. Paxratdin aǵamız, kelińler, jáne de Asadbektiń dayı atası Jetker aǵamızdı shaqırayın. Biziń Tańbay aǵamnıń jezdesi Berdibek aǵa, apası Zamira apalardı shaqırayın. Toy iyeleri Tańbay aǵa jáne de Sanabar apa, kelińler. Toyxanamızdıń qutlı miymanı, taza tamır quda-qudaǵaylar bar. Biziń Ótesin qudamızdıń, Gúlayım qudaǵay apamızdıń jas úlkenleri, Gúlxatisha apa, keliń, Pirnazar aǵamız, kelińler, jáne de dayı apası Kamila apamızdı shaqırayın. Jaslarımızdıń murındıq ata-eneleri Ómirbay aǵa jáne de Aysánem murındıq apalardı tilekke shaqıramız. Atları atalǵan miymanlar, kelińler tilek gezegine. Terezeńnen aq seynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Áynegińnen aq seynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Áziz doslar, qádirli miymanlar, hár bir merekeniń basshısı, qosshısı boladı degenindey, ózleriniń bir aq tilek, aq pátiyaları menen kelip turǵan biziń jas úlken ata-analar bar. Usı ata-analarımızdıń tileklerin, pátiyaların alıp, búgingi jaslar toyımızdı ashıq dep járiyalasaq. Tileklerimizdi biziń Tańbay aǵamnıń jas úlkeni bar, Paxratdin aǵamnıń jaqsı tilekleri menen búgingi toylardı baslandırsaq. Aǵajan, xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın. Búgingi baslanıp atırǵan toylarımızǵa jaqsı-jaqsı tileklerińiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar, áziz jaslar. Búgin mine Tańbay menen Ayapkanıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy. Sebebi ileraldı perzentin úylendirip, el-xalıqtı jıynap, dasturxan jayıp, toy berip, quwanıp atırıptı. Qudayım, mına balam menen qızıma uzaq ómir, bekkem densawlıq tileymen. Ózleriniń ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, keleshekte bir úlken xojalıq bolǵay, elge, xalıqqa, tuwısqanlarına xızmet etetuǵın bir ájayıp insanlar bolıwın tilep qalaman. Haqtan inayat, payǵambardan shapaqat, áwliyelerden káramat. Júrgende jollarıń bolsın, Qıdır ata joldasıńız bolsın. Dártlerińizge dawa bergey, qástelerińizge shıpa bergey. Ketkenlerińiz kelgey, kemislerińiz tolǵay. Jettim degende jıǵılmaǵaysız, quraldım degende buzılmaǵaysız, toldım degende tógilmegeysiz. Kózge kóriner, kórinbes túrli apatlardan, aspannan túsetuǵın, jerden shıǵatuǵın til-kózlerden, ot bálesi, suw bálesi, tohmet, jala bálelerinen aman bolǵaysız. Shańaraqlarıńızǵa qut-bereket, ózlerińizge bekkem densawlıq, awızbirshilik bergey. Qosılǵanlarıńız benen qosa aǵarǵaysız. Qudayım, so ata-eneńizge, dosı-yaranlarıńızǵa, elińizge hadalıy xızmet etetuǵın insanlar bolǵaysız. Qudayım, baxıtlı bolǵaysız, shańaraǵıńız biyik bolǵay. Baxıtlı bolıń. Allahu akbar. Biziń Paxraddin atamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degen miymanlar. Aldımızda jas úlkenlerimiz aman bolsın dep, bir qol shappatlawlar qaǵıp qoyayıq, marhamat. Raxmet, salamat bolıń. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerine náwbet beremiz. Endigi ájayıp tileklerimizdi toyxanamızdıń qutlı miymanı, taza tamır quda-qudaǵaylar kelip turıptı. Biziń Ótesin qudamızdıń jas úlkeni bar, Pirnazar qudamızdan da jaqsı toy tilekler esiteyik. Xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın. Xalqımızda bir ájayıp gápler bar. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi. Qudalıǵıńız máńgi bolǵay. Jaslarımızǵa jaqsı toy tilekleri. Молодец, raxmet. Al, jaslar, minekey, úlken miymanlar, kelgen qádemleriń qutlı qádem bolsın. Mına toy toyǵa ulassın. Mına qızlarıń baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Eki jaqqa xızmeti teńdey bersin. El-xalqınıń úlgili bir shańaraǵı bolıp jetise bersin. Jaqsı niyetlerge qabıl bolsın. Raxmet, aytqan tilekler ońınan kelgey. Jáne de tileklerimizdi, marhamat, Asadbektiń dayı atası Jetkerbay aǵamnan da jaqsı toy tilekler esiteyik. Xosh kelipsizler. Húrmetli jaslar, mine, Asadbek penen qızımızdıń toyına xosh kelipsizler. Hámmeńizdi baxıtlı, hámmeńizge baxıt tileymen. Usınday jaslar toyı kóp bolsın, balalarım. Minekey, Tańbay menen Aykanıń toyları toyǵa ulassın, eki bala miyirmanlı bolsın, birew-birewine baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óskey. Hámmeni usınday quwanıshlı toylarǵa jetkize bersin. Ansambldi basqarıp turǵan balaǵa da raxmet, kásibinen kamal bolmay. Raxmet, salamat bolıńlar. Jáne de tileklerimizdi dawam ettiremiz. Endigi ájayıp tileklerimizdi qudaǵay apamız bar, marhamat, Gúlxatiysha apamızdan, sońınan jáne de Jasminanıń dayı apası Kamila analardan da jaqsı tilekler esitsek. Xosh kelipsiz, otıra beriń, apa. Assalawma áleykum, balalarım, baxıtlı bolıń, qosqannan qosaǵanıń, úbirli-shúbirli bolıń, elge elewli, xalıqqa qalawlı, eki jaqqa bir miyrimli qız-kelin bolǵaysańız, ómir jasıńız uzaq bolǵay, nesibeńiz kóp bolǵay, dáryamızda suw bolǵay, hámme toy toyǵa ulasqay. Raxmet, salamat bolıńlar. Sóylese sózi jaqsı, qarasa kózi jaqsı, álpayım ózi jaqsı, anamnıń anası bar deydi. Endigi ájayıp tileklerimizdi biziń Gúlayım qudaǵay apamızdıń anası Kamila anamızdan da jaqsı tilekler esitsek. Xosh kelipsizler. Aqlıq qızlarǵa jaqsı toy tilekleri. Assalawma áleykum, áziz mehmanlar, xosh kepsiz. Meniń aqlıǵım ne baxıtlı bolsın, ata-anasına miyrimli perzentler bolsın, xızmette eki jaqqa teń buyırsın. Alla qabıl etse, jarın usınday kúnleri álla toyında da usı tórt kóz túwel aǵayin-tuwǵan, dos-yaranlar menen quwanıp tabaqlas bolayıq. Aǵaday, baxıtlı bol, qızım. Janım, júregim, baxıtlı bolǵaysań. Raxmet, jas úlken ata-analarımızdıń, quda-qudaǵaylarımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degen miymanlar, jáne bir márte qol shapatlawlar qaǵıp qoysaq arzıydı. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerine náwbet bereyik. Endigi ájayıp tileklerimizdi biziń Tańbay aǵamnıń jezdeleri, marhamat, Berdibek aǵamızdan da jaqsı tilekler esiteyik. Zamira apamız bolsa keleyik, marhamat, Zamira apa. Assalawma áleykum, qonaqlar. Mına balamız benen qızımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, xızmeti eki jaqqa teńdey bolsın. Sol baxıt tileymen. Sol hámmeńizdiń úyińizde toy bolsın. Sol kelgenlerińiz ushın hámmeńizge raxmet, sıylap kelip atırsızlar. Toylar toyǵa ulasa bersin. Raxmet, salamat bolıń. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerin Zamira apamızdan, sońınan, marhamat, Jahan apalardan da jaqsı-jaqsı toy tilekler esiteyik. Marhamat. Bolat, Asat, Jasmina, baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósiń, ata-anańızdıń aldında aman bolıń. Raxmet, salamat bolıń. Marhamat, Asatbektiń dayılarınan Jahan apamızǵa marhamat. Húrmetli toy miymanları, hámmeńizge densawlıq tileymen. Búgingi sebepshisi, mine, biziń Tańbay kúyew balam menen Sanabar sińlimniń shańaraǵında úlken toy. Asatjandı úylendirip, minekey, óziniń jaqsı kórgen sáwer yarına qosılıp atırıptı. Qudayım, baxıtlı bolǵaysız, ónip óskeysiz. Turmıslarıńızdıń mazalı bolsın. Dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bárin sizlerge tileymen, Qudayım. Shańaraǵıńız keń, biyik bola bersin. Úylerińiz, Qudayım, perzentke tolsın. Ata-analarıńızǵa eki jaqqa xızmetleri buyırsın. Qudayım, biziń Tańbay menen Aykaǵa bekkem densawlıq berip, Qudayım, sizlerdiń qızıńızdı birge uzaq ómirleri menen, densawlıqları menen kórip júre bersin. Qudayım, usı toy dawamlı bolıp, endigi álle toylar hám bola bersin, Qudayım. Hámmege densawlıq tileymen. Raxmet, salamat bolıńlar. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerine náwbet beremiz. Endigi ájayıp tileklerimizdi Ótesin qudamızdan da jaqsı toy tilekler esiteyik. Xosh kelipsiz, aǵajan, toylar oń bolsın. Xosh kórdik bárińiz. Áwelen bar bárińizge assalawma áleykum, xalqım. Bárińiz sıylap kelip atqanıńızǵa mıńnan mıń raxmet aytaman. Qızım Jasmina, Asat balam, baxıtlı bolıń. Bul dúnyada áke-sheshe eń qızı menen balasına tilek tilese, odan hám eki ese tilek tileymen sizlerge, Qudayım. Ózlerińizden ónip ósiń, úbirli-shúbirli bolıń, ata-anańızǵa bir hadal xızmet islep, Qudayım, pátiyasın alıp júre bergeysiz. Baxıtlı bolıń, qızım, hesh alınbań. Bárqulla alǵa ilgerilep júre bergeysiz. Talaplarıńız bárqulla ońnan kelsin. Alladan bir sizlerge tek baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń, qızım. Raxmet. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerin toy iyesi biziń Tańbay aǵamızdan da jaqsı tilekler esiteyik. Toylar oń bolsın. Usı jası úlken atalarımızdıń, apalarımızdıń tileklerine qosa, siz de óz gezeginde ulıńızǵa, kelinińizge degen kewildegi jaqsı toy tilekleri, marhamat. Asatbek balam, kelinim Jasmina menen baxıtlı ómir súrip, sol ekewińiz bir úbirli-shúbirli bolıp, bizler sizlerdiń neńizden aqlıq-shawlıq súyip, bizlerdiń aldımızda aman bolıp, sol oynap-kúlip júre beriń. Dúnyadaǵı eń baxıttıń bárin sizlerge tileymen, balalarım. Aman-saw bolıń. Raxmet. Anashımdı otırǵızıp janıńa, toy bereyin salıp alaqanıma. Ey adamlar, shúkirshilik etińler, bul dúnyada ákeleriń barına, deydi. Biziń asqar tawımız, Bayteregimiz, ákelerimiz aman bolǵay. Ótesin qudamızdıń, Tańbay aǵamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degen miymanlar. Aldımızda ákelerimiz aman bolsın dep, ákelerimiz ushın bir qol shappatlawlar ayamay qaǵıp qoyayıq. Mıń alǵıs, áke, baqqanıń ushın, eńbek penen nandı tapqanıń ushın, miynetińniń ziyneti. Raxmet. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerin, marhamat. Tún uyqısın tórt bólip, besik terbetken eki birdey anamız bar, marhamat. Gúlayım qudaǵay anamızdan jáne de Sanabar apalardan jaqsı toy tilekler esiteyik. Toylar qutlı múbárek bola bersin. 9 ay qursaq kóterip, Biypatpaǵa sıyınǵan, siyneden appaq sút berip, altın besik tayanǵan, tún uyqısın tórt bólip, qayta-qayta oyanǵan, marhamat, anamız Gúlayım qudaǵay anamızǵa. Sál aldıraq jaqınlayıq, kel. Assalawma áleykum, quda-qudaǵaylar, qońsı-qoba, aǵayin, qurbı-qurdaslar, balalarım, qızlarım. Jasmina, balam, janım qızım, baxıtlı bolǵaysań. Asat, jubıń jazılmaǵay, balam. Bir ómir baxıt tileymen, balam. Raxmet, salamat bolıń. Jáne de toyımızdıń ájayıp tileklerin Sanabar anamızdan da jaqsı tilekler. Mine, áwelem bar, assalawma áleykum, jas úlkenler, jas kishiler, hámmeńiz búgin kep atırsız, bárińizge raxmet. Mına Azatbek balam, Jasmina kelinim, Qudayım baxıtlı shańaraqlardıń iyesi bolǵay, ózlerinen ósip ónsin. Usı ekewiniń quwanıshlı kúnlerin usı kelip atqan hámme xalqım menen birge kórip júre bergeymiz, sonıń gúwası bolǵaymız hámmemiz. Raxmet mına quda-qudaǵaylarǵa da, hámmege usınday jaqsı kúnler nesip etsin. Raxmet bárińizge. Raxmet. Ne xızmet qılsań da, áziz anaǵa, dúnyanıń bárshesi onnan sadaǵa. Ananıń sózlerin tıńlasa perzent, arqalap barıw kerek deydi Kabaǵa. Usınday analardıń aq sútinen neshe mıń san taralǵan, ne bir alım danıshpanlar analardan jaralǵan deydi. Baxtımızǵa bir qolı menen besik terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetetuǵın analarımız aman bolǵay. Gúlayım qudaǵay anamızdıń, Sanabar anamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degen miymanlar. Aldımızda analarımız aman bolsın dep, jáne bir márte qol shappatlawlar ayamay qaǵıp qoyayıq. Raxmet, baxtımızǵa analarımız aman bolǵay, dúnya turǵansha turǵaysızlar. Toyımızdıń jáne de ájayıp tileklerin jaslarımızdıń murındıq ata-eneleri bar, Ómirbay hám de Aysánem murındıq apasınan jaqsı tilekler. Xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, mine, aǵayinler. Jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ashpa, aja. Aldıńızda aman bolsın, baxıtlı bolsın. Raxmet, marhamat. Aysánem murındıq apasına. Assalawma áleykum. Búgingi bizlerdiń jaqsı kúnimizge jıynalǵan miymanlar. Ne qıl deymiz, balamız benen qızımız baxıtlı bolsın, ózlerinen órinip óssin, qatarınıń aldı bolsın. Hámiyshe jaqsı kúnlerin kórip júre bergeymiz. Hámmeńizge raxmet. Raxmet, salamat bolıńlar. Al endi, húrmetli ata-analar, tileklerdi bir qaytara aytıp bolǵan bolsaq, usınıń menen búgingi Asadbek hám de Jasminanıń baxıt toyın, jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız. Mine, búgin balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń baxıt toyınıń gúwası bolıp atırǵan bolsaq, waqtı kelip bir besik toylardıń hám gúwası bolıw hámmelerimizge násip etkey dep qalamız. Endi toy iyeleriniń, jas úlken ata-analarımızǵa arnalǵan sawǵa-salamlar bar. Qabıl alayıq, sońınan jaslarımızdı baxıt toylar menen qutlıqlap, sawǵalar bolsa tapsırıp qoysaq boladı, marhamat. Keregine buldanıp qoyaldıq bul sózlerdi. Toyda mınaw ırǵalıp biyleytuǵın kez keldi. Toyǵa kelsin qudasha altın halqa taǵınıp. Ásen mánim mınawsa ne qılıp tursın jalıǵıp. Biyleshi, biyleshi, qumarlanıp biyleshi. Biyleshi, biyleshi, sılań qaǵıp biyleshi. Biyleshi, biyleshi, qumarlanıp biyleshi. Biyleshi, biyleshi, sılań qaǵıp biyleshi. Biyle, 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 qabaǵıńdı túymeshi. Biyle, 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 qabaǵıńdı túymeshi. Raxmet, salamat bolıń. Jas úlken ata-analarımızǵa sawǵa-salamlardı tapsırıp bolǵan bolsaq, endi Jetkerbay aǵa, balalardı, marhamat, baxıt toyları menen qutlıqlap qoysaq boladı. Jańa men toydıń basında Asadbek penen Jasminaǵa wáde qıldım. Ata-analardıń barlıǵın aldıńızǵa oynatıp aparaman dedim. Hámmemiz oynap baramız. Kettik, marhamat. Toylar oń bolsın! Kettik, marhamat. Oynap, oynap, Jetkerbay aǵa. Tańbay aǵa, oynap kettik. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, samal tosıp, shashım oynap, shashlarıńdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı. Raxmet. Jaslardı baxıt toylar menen qutlıqlap, toy sawǵaları tapsırıp bolǵan bolsaq, kelińler, ul-qızlar menen birgelikte estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız. Ótesin aǵa, keleyik, marhamat, ya. Ul-qızlar menen birgelikte estelik ushın súwretlerge túsip alıńlar. Dilbarım, tıńla júregimdegi sırlarım, tıńla kewilimdegi jırlarım. Biz tamanǵa bir qarap qoy, kewlim bar saǵan, juwap ber maǵan. Dilbarım, tıńla júregimdegi sırlarım, tıńla kewilimdegi jırlarım. Biz tamanǵa bir qarap qoy, kewlim bar saǵan, juwap ber maǵan. Dilbarım, tıńla júregimdegi sırlarım, tıńla kewilimdegi jırlarım. Biz tamanǵa bir qarap qoy, kewlim bar saǵan, juwap ber maǵan. Kózleriń menen sınama, sınama, júregim endi tınama, tınama. Sezimlerimdi sorama, sorama, sınama meni, súyemen seni. Kózleriń menen sınama. Berman qarap alayıq, ya. Júregim endi tınama, tınama. Sezimlerimdi sorama, sorama, sınama meni. Raxmet. Súyemen seni. Jası úlken ata-analarımızǵa ruxsat beremiz, marhamat, toy iyeleri, xalayıq. Jası úlken ata-analarımızǵa ruxsat, saw bolıńlar. Óz jumıslarıńız benen bola berseńler boladı. Keleyik, marhamat. Ótesin aǵa, Gúlayım apa, qalayıq usı jerde? Sizler bir túsip alayıq. Sońınan tort kesiw máresimine náwbet beremiz. Tortlarımızdan tayarlap qoya berseńler boladı, marhamat. Sımbatım, altın, gúmis hámmeden de qımbatım. Sahramdaǵı janıp turǵan sen bediń. Biz tamanǵa bir qarap qoy, kewlim bar saǵan, juwap ber maǵan. Sımbatım, altın, gúmis hámmeden de qımbatım. Sahramdaǵı janıp turǵan sen bediń. Biz tamanǵa bir qarap qoy, kewlim bar saǵan, juwap ber maǵan. Kózleriń menen sınama, sınama, júregim endi. Salamat bolıńlar. Endi, marhamat, aldımızǵa jaslarımızdıń muhabbatı torttay mazalı bolsın degen jaqsı tilekler menen mazalı tort taǵamları qoyılǵan. Kelin-kúyewlerimiz tayarlap, marhamat, tilek aytqan ata-analarımızǵa, qalaberdi bir-birlerimizge mazalı tort taǵamların inam etsek boladı. Párwazdı úyretken palapanına. Júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına. Júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi. Raxmet, salamat bolıńlar. Al, Asadbek, sizden baslasaq, marhamat. Ata-analarımızǵa mazalı tort taǵamlarınan inam etiń, marhamat. Ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Raxmet, salamat bolıńlar. Kelin-kúyewler, bir-birlerimizge mazalı tort taǵamların inam etemiz, marhamat. Seni maǵan táńirdiń ózi sıylaǵan, sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń kewdeme sıymaǵan. Ǵashıq qılıp júrseń mına. Salamat bolıń. Ilayım, ómirlerińiz usı torttay mazalı bolsın dep qalamız. Al endi bárshe toy miymanları, hámmemiz bardıqatı LED ekranlarǵa qaratayıq, marhamat. Ata-analarımız benen birgelikte hámmemiz bardıqatımızdı LED ekranlarǵa qaratamız. Baxıtlı kelin-kúyewlerimizdiń baxıtlı kúnlerinen tayınlanǵan Love Story, muhabbat ápsanasın birgelikte tamasha qılamız, ázizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Хочу с тобой уютный дом. Но потом, а что потом? Уютный дом. Хочу с тобой уютный дом. Ну потом, а что потом? Детский смех, работа, дом. Наша жизнь как целый том. Твоя рука в моей руке, твои глаза по сердцу мне. Твоя беда, моя беда. Я с тобой, всё ерунда. Хочу с тобой уютный дом. Ну потом, а что потом? Детский смех, работа, дом. Наша жизнь как целый том. Твоя рука в моей руке, твои глаза по сердцу мне. Твоя беда, моя беда. Я с тобой, всё ерунда. Хочу с тобой уютный дом, делить с тобой секреты в нём, любить всё больше с каждым днём. С тобой мне беды нипочём. Я и ты, и есть семья, мы с тобою навсегда. Первый день знакомства, первая любовь, первое прощание, первое люблю. Словно сладкий сон, прожитый он с тобой. Рядом со мной ты, и в этом мой покой. В бело-белом платье опьянила ты, милою улыбкой сорвала замки. И любовь твоя спасла от пустоты. И сплелись в одно два сердца, две души. Без тебя не намерен я идти дорогою, что без тебя, без тебя, без тебя словно в бездну я, бездну я. Ты моя отрада, есть семья. Хочу с тобой уютный дом, ну потом, а что потом? Детский смех, работа, дом. Наша жизнь как целый том. Твоя рука в моей руке, твои глаза по сердцу мне. Твоя беда, моя беда. Я с тобой, всё ерунда. Хочу с тобой уютный дом, ну потом, а что потом? Детский смех, работа, дом. Наша жизнь как целый том. Твоя рука в моей руке, твои глаза по сердцу мне. Твоя беда, моя беда. Я с тобой, всё ерунда. Salamat bolıńlar. Qol shappatlar bolsın. Raxmet. Keliń, kúyewler, orınlarımızǵa barayıq. Asadbek, eki jastıń neke suwın, shampan suwın atıp, ryomkalarǵa quyıp jibersin. Kim bar, jorań? Bir jorań atayın, shampan suwın. Ya? Ájiniyaz. Asadbektiń janajan jorası Ájiniyaz, marhamat, eki jastıń neke suwın, shampan suwın atıp, ryomkalarǵa quyıp jibersin. Lenta kesetuǵın qarındaslar tayarlanayıq. Sizde, marhamat. Who the fuck is HP Baxxter? Who the fuck is HP Baxxter? Raxmet, salamat bolıń. Endi eki jastıń lentasın kesiw ushın biziń kishkene qarındaslarımız kelip turıptı. Ózleriniń ótkir qayshısı menen, moshnıy taqmaqları menen, marhamat. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alıp, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Hámmege assalawma áleykum, ájaǵa, kishe, baxıtlı bolıń. Endi taqmaq aytamız. Alma berseń, jumam menen, júzim berseń, jemeymen, iyilip sálem bermese, lentańızdı kespeymen. Ay, salamat bol. Iyilip sálem bermeseń, lentańızdı kespeymen dep atır. Almalardıń ishinde qızıl alma shıraylı, jigitlerdiń ishinde meniń ájaǵam shıraylı. Ókpeleme, jeńgejan, báribir meniń ájaǵam shıraylı. Salamat bolsın, jas tilegi qabıl deydi. Oynap barıp, oynap eki jastıń lentasın kesip qaytsa boladı, marhamat. Toylar qutlı múbárek bolsın. Aşkım deme, seviyorum deme. Aşkım deme, seviyorum deme. Óytip sındıra almaysań, ańsat kóndire almaysań, qaraqalpaqshalap ayta ber. Ay, haqıyqatıńdı. Eh, janım-aw, aydı alıp bereyin, juldızlardı monshaq qılıp tereyin. Dúnyalarǵa almaspaydı, anaw-mınawdan qalıspaydı, basına kóterip júreyin. Eh, janım-aw, aydı alıp bereyin, juldızlardı monshaq qılıp tereyin. Dúnyalarǵa almaspaydı, anaw-mınawdan qalıspaydı. Raxmet, salamat bolıńlar. Keliń, kúyewler. Ortamızǵa men analarımızdı shaqırayın, Sanabir apa jáne de Gúlayım qudaǵay apa, Murındıq apa Aysánem jáne de Asadbektiń ájapası Zamira apamızdı shaqırayın. Keleyik, marhamat. Atları atalǵan miymanlar, kelińler. А я больше не буду с тобой. Kelińler, marhamat, ya, qudaǵay apa, keliń. Sanabar apa, keleyik, marhamat. Burındıq apa, keliń. Zamira apa qayda, Zamira apa? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Miymanlar, iltimas, ortamızdı sál keń qılıp ashıp turayıq, ya? Kishkene qarındaslarımız, aqdaylar. Ortamızdı keń qılıp ashayıq. Al, analar, baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Mine, ushqan qus, juwırǵan kiyik balam dep juwırar eken. Hár bir ata-ana ushın usınday bir uldıń, qızdıń quwanıshın kóriw sheksiz bir baxıt sanaladı. Búgin, mine, sizler de óz gezeginde ulıńızdıń, qızıńızdıń baxıt toyların kórip, ullı quwanıshqa bólenip atırsızlar. Sizlerdiń tárbiyalap ósirgen ul-qızlarıńız sizlerdey áziz analarımızǵa degen sheksiz minnetdarshılıǵın bildiriw maqsetinde sawǵa-salamlar tayarlaǵan. Toy miymanları, analarımız ushın jáne bir márte qol shappatlawlar qaǵıp qoyayıq hám de kelin-kúyewlerimizdiń analarımızǵa degen sawǵaların qabıl aldıq. Toylar qutlı múbárek bolsın. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde ana degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Sen úlkeyip, anań barar ortalap, toyıń berdi úylendirip torqalap. Umıtpa hesh ósirgenin arqalap, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aqıl saldı jaqsı pikir sanańa, anańdı hesh jat kisidey sanama. Bul dúnyada hesh kim jetpes anańa, álpeshlemes hesh kim seni. Salamat bolıń, baxtımızǵa analarımız aman bolǵay, dúnya turǵansha turǵaysızlar. Ul-qızlar menen birgelikte estelik ushın súwretlerge túsip alıńlar. Sońınan kelin-kúyewler orınlarımızǵa marhamat. Mine, aldımızǵa Fayza saray, Altın ásir toyxanası, sheber qollar, aspazlar tárepinen tayarlanǵan mazalı as taǵamlarımız tartılıp atırıptı. Hámmelerińizge jaǵımlı ishtey tileymiz, marhamat. Aslarımızdan alıp otırıń, ázizler. Salamat bolıń. Kelin-kúyewler orınlarımızǵa. Kelin-kúyewler orınlarımızǵa marhamat, analarımız qalamız. Kelin-kúyewler orınlarǵa marhamat. Salamat bolıń, orınlarımızǵa marhamat. Endi usı jerde Jasminanıń bir qatar inileriniń marhamat alıp kelgen sıy-húrmet sawǵaları bar. Qabıl alamız. Toylarǵa, jaqsı kúnlerge buyırǵay, marhamat, kettik. ushın súwretlerge túsip qoysaq boladı. Saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata bunyad bolǵanlı bardur degendey, ájayıp sazlı sáwbetlerge náwbet beremiz. Kewillerge qosıq sıysın, toylar toylarǵa ulasqay. Qosıqlarımızdı Asadbektiń dayı atası Jetkerbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Bolsa jaqsı niyet toy awılında, jıynaladı tuwısqanlar bawırında. Bolsa jaqsı niyet toy awılında, jıynaladı tuwısqanlar bawırında. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwında, tórde ornıń qaraqalpaq toylarında. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwında, tórde ornıń qaraqalpaq toylarında. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Qáde alıp qoyıladı bawırları, zer shapanlar, oramallar jawıladı. Qáde alıp qoyıladı bawırları, zer shapanlar, oramallar jawıladı. Ata miyras dástúrleri tabıladı. Miyman bolsań qaraqalpaq toylarına, ata miyras dástúrleri tabıladı. Miyman bolsań qaraqalpaq toylarına. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jol boyında bir qız kórdim, qıyalımdı soǵan burdım. Atı-jónin sorasam, shın sózimdi aytarman. Saǵınıshım sen bolarsań, súygen yarıń men bolarman. Mavluda, Mavluda, saǵınaman men seni. Áy, qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim. Sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Ras, ras. Raxmet, salamat bolıńlar. Endi ortamızǵa Asadbektiń inisi Atabekti shaqırayıq, marhamat. Jaqsı qosıqların inam etedi. Atabek, kelemiz, marhamat. Toylar qutlı múbárek bolsın. Suraǵan, suraǵan, janım. Óziniń bir jaqsı qosıqların aǵa-jeńgelerine inam etedi, marhamat. Toylar oń bolsın hámmelerimizge. Bir, bir. Bir, bir. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxıt tabıw, tátli arıw, áyde sen de atlanıw. O, ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Sulıwǵa bergen sertim maqalıw, sonı men kúlip oynap jatqanıw. Antıńdı berip alıp aqtawlı, tátli arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Ye, ye, ye. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. O, jaynasın jámine, sayrasın ámine, sen barda keń dúnya, sen joqta tar dúnya, ǵashıqlar bolayıq, hesh kimge, hesh kimge bolmaǵan áńgime. Tátli arıw máńgige. Salamat bolıńlar, marhamat. Jáne de sorawlar boyınsha 2138-marshrutdaǵı jigitlerdiń atınan marhamat. Sorawlar boyınsha 2138-marshrutdaǵı jigitlerdiń atınan yashamız. Ayday seniń júziń, erinniń dátti qulpınday qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim. Sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, perishtelerdi tap-taza shın adam. Meni súyseń, 62-marshrut Marat aǵanıń húrmetine marhamat. Bárshe gazelshilerdiń húrmetine. Gúbelekler gúldep oynap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe. Marhamat, kásipleslerdiń atınan qosılıp atqan jaslarımızǵa baxıt tileymiz. Marat aǵamızdıń shańaraǵı atınan, qáne, 62-marshrut jigitleri atınan yoshamız, qáne. Sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, shamal tosıp, shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. 62-marshrut Marat aǵanıń húrmetine yoshamız, marhamat. Bárshe gazelshilerdiń húrmetine marhamat, sorawları boyınsha. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵa baǵar ay dep oylap, izlerińde qarap qaladı. Kelgenimde gúller jayrap, baǵda búlbillerdey sayrap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, ayǵa baqıp ay dep oylap, izlerimde qarap qaladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Jáne de sorawlar boyınsha Tańbaydıń jorası Dawıt aǵanıń húrmetine yoshamız, marhamat. Jorası Dawıt aǵanıń húrmetine yoshamız. Sorawlar boyınsha Dawıt aǵanıń húrmetine. Sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Aytqım keler bayaǵım-aw. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵım-aw. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Sorawları boyınsha Tańbaydıń jorası Dawıttıń húrmetine yoshamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Dawıttıń húrmetine marhamat. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? de sorawlar boyınsha 68-marshrutdaǵı Nuriktiń húrmetine marhamat. Nurik 303-tiń húrmetine ushamız, marhamat, sorawlar boyınsha. 68-marshrut, Nurik 303-tiń húrmetine. Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań. Nurik 303-tiń húrmetine ushamız, marhamat. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Jáne de sorawlar boyınsha Jasminniń ajaǵası Maqset, jeńgesi Gózzaldıń húrmetine. Ajaǵası Maqset aǵamızdıń shańaraǵı atınan marhamat. Sorawlar boyınsha Maqset aǵamızdıń húrmetine. Qaykeń edi dalası, házir-aq tawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Qaykeń edi dalası, házir-aq tawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Jasminniń ajaǵası Maqset aǵamızdıń húrmetine marhamat. Maqset aǵamız, Gózzal jeńgemizdiń húrmetine. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Raxmet, salamat bolıń. Miymanlar, marhamat, ózlerimizdiń sıylı orınlarımızdı iyelep tawıp otırıp alayıq. Aldımızǵa toyxanamızdıń, mine, ekinshi as taǵamları tartılıw aldında turıptı. Hámmelerińizge jaǵımlı ishtey tileymiz, marhamat. Toy miymanları, ortada júrgen ájapalar, marhamat, orınlarımızdı iyelep tawıp otırıp alsaq boladı. Toylar hámmelerińizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Endi ortamızǵa, marhamat, házir náwbetti Jasminanıń inileriniń atqarıwındaǵı bir ájayıp jaqsı ayaq oyınlardı tamashalaymız, marhamat. Toylar qutlı múbárek bolsın. Kettik. Qol shapatlawlar bolsın, marhamat. Jáne de oyınlarımızdı tamashalaymız. Marhamat, Jasminanıń bárshe inileriniń oyınların tamashalaymız, marhamat. shapatlawlarıńız bolsın, marhamat. Ázizler, jáne de oyın-zawıqlarımızǵa, sazlı sáwbetlerge náwbet beremiz. Ortamızǵa sizlerdey áziz miymanlarǵa óziniń bir eń jaqsı qosıqların inam etiw ushın jaslarımızdıń murındıq atası Ómirbay hám de murındıq apası Aysánemniń ótinishleri menen qaraqalpaq estradasınıń, qaraqalpaq kórkem óneriniń kórnekli wákili, respublikamızǵa xızmet kórsetken artist Sárvinaz Annaqulovaǵa náwbet berdik. Toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, toylar qutlı bolsın. Bizdiń mine Ómirbay aǵası, murındıq atası, Ómirbay aǵamız, Aysánem murındıq mamasınıń atınan jaslarımızdı qutlıqlaymız. Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım bar dep aytsam da isenbes oǵan. Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım bar dep aytsam da isenbes oǵan. Janıma tiyer sonday, bir qarap qoy dey me? Kúndiz be ya túnde me, SMS janǵa tiydi de. Janıma tiyer sonday, bir qarap qoy dey me? Kúndiz be ya túnde me, SMS janǵa tiydi de. Pári, pári, pári men de, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári men de, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Saw bolıń. Ya, bári. Saw bolıń. Ashıq bolǵan yarlar ózi bola ma sonday? Kúnde jazǵan SMS-i, halıńız qalay? Ashıq bolǵan yarlar ózi bolar ma sonday? Kúnde jazǵan SMS-i, halıńız qalay? Aytarlıq bir sózim joq, uyala ma-ya mennen. Ashıqlıǵıńdı bildir, kút xabardı keyin bizden. Aytarlıq bir sózim joq, uyala ma-ya mennen. Ashıqlıǵıńdı bildir, kút xabardı keyin bizden. Pári, pári, pári men de, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári men de, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla. Jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Kóp zat boldı, dım ózgerip júripseń. Bayaǵıday súyiw joq, gúller joq. Sabrım toldı, qádirimdi bilipseń. Júrekke ıshqıńdı túyemen. Saǵınsam kelmeseń qabaǵımdı úyemen. Qarama ózge jananǵa, qarama qası kamanǵa. Qádirlep súymeseń basqasına tiyemen. Hey, jalınday janıp súyemen, júrekke ıshqıńdı túyemen. Saǵınsam kelmeseń qabaǵımdı úyemen. Qarama ózge jananǵa, qarama qası kamanǵa. Qádirlep súymeseń basqasına tiyemen. Tan, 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 tan al oyınla. Janım, halıń búgin mensiz qıyın ba? Jan, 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 janım oyınla. Únsiz tursań jalǵız men be oyıńda? Tan, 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 tan al moyınla. Janım, halıń búgin mensiz qıyın ba? Jan, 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 janım moyınla. Únsiz tursań jalǵız men be oyıńda? Qońıraw shashım sulıw, monshaq kózlerim sulıw, jarasar sulıwǵa mıyıqtan bir kúliw. Mendey jalǵız álemde, ózińmen teńsiz sánem be, ańsat emes-aw diydarım kórmey júriw. Qońıraw shashım sulıw, monshaq kózlerim sulıw, jarasar sulıwǵa mıyıqtan bir kúliw. Mendey jalǵız álemde, ózińmen teńsiz sánem be, ańsat emes-aw diydarım kórmey júriw. Tan, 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 tan al moyınla. Janım, halıń búgin mensiz qıyın ba? Jan, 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 janım oyınla. Únsiz tursań jalǵız men be oyıńda? Tan, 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 tan al moyınla. Janım, halıń búgin mensiz qıyın ba? Jan, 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 janım moyınla. Únsiz tursań jalǵız men be oyıńda? Laureatı, respublikamızǵa xızmet kórsetken artist Sarbinaz Annaqulovaǵa bir qol shappatlawlar bolsın, ázizler. Raxmet, orınlarımızda otırıp alayıq, miymanlar. Endi usı jerde hámmemiz bar dıqqattı jáne de ekranlarımızǵa, monitorlarǵa qaratayıq. Kelin-kúyewler, sál berman ortamızǵa túsip turayıq, marhamat, ya. Házir Jasminanıń bir qatar gruppalas doslarınıń alıp kelgen sawǵa-salamları bar. Qutlıqlawlar menen birgelikte sawǵalardı qabıl alamız. Baxıtlı kelin-kúyewler Asadbek hám de Jasmina, keliń, berman aldıǵa jaqınlayıq. Miymanlar, ortamızdı sál keń qılıp ashayıq, marhamat, ya. Kelin-kúyewler. Asadbek, marhamat, Jasmina, berman túseyik ortamızǵa. Al, hámmemiz bar dıqqattı ekranlarǵa qaratayıq. Jasminanıń gruppalas doslarınıń qutlıqlawların tamashalaymız. Muhabbatıńız qarańǵıda qıyınshılıq, al dayım nur shashıp tursın. Bedi, sonday mende. Jasmin, qurdasım menen baxıtlı bolǵaysızlar. Qosa qartayıp, birge baxıtlı bolıp júre bergeysizler. Muhabbat baǵıńızdıń gúlleri solmasın, hár dayım xosh iyis shashıp tursın. Júzlerińizden kúlki, kózlerińizden baxıt nurı hesh qashan ketpesin. Muhabbatıńız sizlerge qarańǵıda nur, qıyınshılıqta súyenish bolsın. Bir-birińizge bolǵan húrmetińiz hám isenimińiz jıllar ótken sayın bekkemlene bersin. Muhabbatıńız qarańǵıda qıyınshılıq, al dayım nur shashıp tursın. Bedi, sonday mende. Jasmin, qurdasım menen baxıtlı bolǵaysızlar. Qosa qartayıp, birge Marhamat, toylar oń bolsın. Hey! Raxmet, marhamat, gruppalas doslar, estelik ushın súwretlerge túsip alıńlar. Sońınan ortamızda konkurs-viktorinalıq oyınlarımızǵa náwbet bereyik. Baxıtlı kelin-kúyewler, Asadbek hám de Jasmina, berman bir kelip ketemiz, marhamat. Estelik ushın súwretlerge túsip alıńlar. Jasmina, baxıtlı kelin-kúyewler, keleyik, marhamat, kelińler. Al, baslanıp atırǵan toylar jáne bir márte qutlı múbárek bolsın deymiz. Asadbek, nastroenieler qalay? Nastroenie jaqsı ma? Zor, zor. Salamat bolsınlar. Al, onda házir oń tárep biziń Asadbektiń komandası bolsın. Bul tárep Jasminanıń komandası bolsın. Miymanlarımızdıń bir nastroenielerin sorap kóreyik. Oń tárep nastroenie qalay dep bir baqırıp kór, marhamat, nastroenielerin kóreyik. Oń tárep nastroenie qalay? Jasminanıń komandasınıń nastroeniesin kóreyik. Men tárep nastroenie qalay dep kór, marhamat. Men tárep nastroenie qalay? Salamat bolsın, jaman emes. Al, áziz toy miymanları, házir muzıkantlar tárepten hámmemiz biletuǵın «Baralmadım qasıńa» degen qosıq qoyıladı. Sonıń «Qarap toya almadım» degen jerin tek Asadbektiń komandası aytamız. Maqul ma? Tayın bolsaq, kettik. Toylar oń bolsın! Baralmadım qasıńa, baralmadım, toyalmadım júzińe, janım. Qarap toya almadım. Jáne, jáne, kettik, marhamat. Baralmadım qasıńa, baralmadım, toyalmadım júzińe, janım. Qarap toya almadım. Al, Jasminanıń komandasın kóremiz, marhamat. «Sen maǵan massań» degen qosıqtıń «Sen maǵan massań» degen jerin aytamız. Kettik. Toylar oń bolsın. Hey, hámmemiz aytamız. Qońsılar, gruppa, bárshe qudashalar. Hey! Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań. Hámmesi, áne, kettik. Hey! Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı, júregińdi ashsań. Raxmet, salamat bolıń. Jáne de Asadbektiń komandasına «Ashıwıńdı bas, bas» degen jerin aytamız. Kettik, marhamat. Sál ashayıq, niyet, muzıkanı. Kettik. Hey! Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash, bir awız sóz aytayın. Ashıwıńdı bas, bas! Jáne kettik. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash, bir awız sóz aytayın. Ashıwıńdı bas, bas! Saǵınıp qalsın deyseń be? Salamat bolıń. Endi jáne de Jasminanıń komandasına indiyskiy qosıqlarımızdan boladı. «Jemi, Jemi», sonıń «Acha, acha» degen jerin aytamız. Kettik, marhamat. Qońsılar, barmız ba? Acha, acha, acha! Acha, acha, acha! Raxmet, salamat bolıńlar. Al, endi bárshe toy miymanlar orınlarımızǵa otırıp alayıq. E, hámmemiz orınlarımızǵa otırayıq. Jáne de sawǵalı oyınlarǵa náwbet beremiz endi, ázizler. Házir muzıkantlar tárepten trendtegi qosıqlarımız qoyıladı. Miymanlar orınlarımızda otırıp, stolda turıp oynasaq hám boladı. Biraq ortamızǵa shıǵıp ketpeyik. Qaysı stol jaqsı oynasa, soǵan sawǵalarımız bar. Asadbek, sizler jyuri bolasız. Qaysı stol jaqsı oynaǵanın aytasız. Maqul ma? Maqul ma? Qarap turamız. Miymanlar, orınlarımızda, stollarda turıp oynayıq ya otırıp oynayıq, ortaǵa shıǵıp ketpeyik. Al, tayın bolsaq, birinshi trend ketti, marhamat. Baxıttıń bulaǵı hesh qashan tıymasın, umıtpay doslarım, kóbirek sıylasın. Esleme ómirdi, bos júrmes keyniń, hár bir minut qádirin sen búgin sezgeniń. Muńayma demey, qayǵırma demey, muńayma demey, qayǵırma demey, qapalanba demey, bul da jaslıq demey, boldı qayǵırmastan kúlip júrshi, muńayma. Raxmet, raxmet, raxmet. Men qaysı stol jaqsı oynaǵanǵa sawǵa beremiz dedi. Qaysı stol jaqsı oynap atırıptı? Ana balalardıń stol. Balalar ortada júripti ǵoy, stolda. Stollarımızda oynayıq. Mına stol kimler? Mınaw, jaqsı, mınaw, mınaw, mınaw. Stolda otırǵan, turıp oynaǵanlar. Ortamızǵa shıqqan emes. Arǵı shettegi. Kim o, qudashalar ma? Marhamat, oynap barıp berip qaytamız. Toylar oń bolsın, marhamat. Asadbek, oynap barıp berip qaytamız. Kettik, oynap baramız, marhamat. Oynap barıp sawǵalar tapsırıp qaytamız. Iltimas, miymanlar, ortamızdı keń qılıp ashıp, orınlarımızda otırayıq. Iltimas, ya. Al, tayar bolsaq, jáne de keyingi trend ketti onda, marhamat. Tabajaq, basım alajaq, kewlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Tabajaq, basım alajaq, kewlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpadım. Raxmet. Kimler jaqsı oynap atırıptı? Mına aǵa jaqsı oynadı, mına aǵa. Ózi. Kim o bular? Marhamat, sawǵalardı tapsırıp qoyayıq. Jáne, jáne kim jaqsı oynap atırıptı? Ashpa tárepler. Sawǵalardı tapsırıp qaytamız, marhamat. Pul tapajaq, mashina alajaq, keyin jay salajaq. Shu gitarist qalmay izimnen, kewlimdi. Raxmet, salamat bolıńlar. Miymanlar, iltimas, ortamızdı keń qılıp ashayıq, orınlarımızda otırayıq. Al, ázizler, jáne de sawǵalı oyınlarımız dawam etedi. Házir muzıkanı tap degen oyın ótkizemiz. Jáne de muzıkantlar tárepten jaqsı qosıqlar qoyıladı. Sol qosıqtıń atın tawıp, keminde bir kupletin aytıp beriwimiz kerek. Hámmelerińizge sawǵamız bar. Iltimas, orınlarımızdı, ortamızdı ashayıq, ya. Kettik, tayın bolsaq, birinshi qosıq ketti. Raxmet, kel, klasslas, oynap keleyik. Bir minut, bir minut, ar jaqtan oynap kelemiz. Qayttan, qayttan keleyik. Marhamat, oynap kelemiz. Jaqsı qosıqlardan qoyıp beriń. Sózimdi men bastayın, aqırına aytıp tastayın. Meniń atım DJ Azamat, bul rep senderge arnalat. Esitkiń kelmese tastayman tırnalap. Xosh. Raxmet, salamat bolıń. Keleyik, marhamat. Assalawma áleykum. Tanısamız, atıńız? Ájiniyaz, klass. Ájiniyaz, klasslas doslardan Ájiniyaz. Barmız ba, klasslaslar? Raxmet. Qanday qosıq edi? Umıtıp qaldım ǵoy. Jáne qoyıp jibereyik, marhamat. Raxmet. Bir kuplet aytıwımız kerek, bir kuplet. Eski ánniń ırǵaǵı men, diri, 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 di. Jańa kúndi baslayın men, diri, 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 di. Ájiniyazǵa qol shappatlawlar bolsın, marhamat. Jáne de keyingi qosıqlarǵa náwbet berdik, marhamat. Kel, kel, yaqshı, kel, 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 kel. Raxmet. Assalawma áleykum. Tanısamız, atıńız? Asadbektiń ájapası. Asadbektiń ájapası, atıńız? Gúlmira. Gúlmira. Asadbektiń ájapası Gúlmira. Tuwısqanlar barmız ba? Raxmet. Qanday qosıq edi? Ay, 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 aq sáwlem, men de seniń jaqsı ániń bolayın. Aq sáwlem, men de seniń jaqsı ániń bolayın. Gúlmira ájapamızǵa qol shappatlawlar. Raxmet. Jáne de keyingi qosıqlarǵa náwbet berdik. Kettik, marhamat. Kel, kel, kel. Keleyik, marhamat. Gruppalas doslardan, klasslas doslardan. Furqat, Furqat. Furqat, marhamat. Qanday qosıq? Yaq, yaq, onday emes. Qádimgi. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan degen qosıqtı aytıp beremen deyjaqpan. Eslep seni úyden shıq. Bilemen, onı aytıp bergim kelmey turıptı. Al, yaqshı, aytayıq, al. Eslep seni úyden shıqtım dalaǵa. Áste keldim teńiz boyın jaǵalap. Kún batsa da tınbay ushar shaǵala-aw. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Kún batsa da tınbay ushar shaq-shaq shaǵala. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Aydınlar, aydınlar, shalqar aydınlar, bizden sáwir yarǵa sálem aytıńlar. Tolqınlar, yarımdı alıp qaytıńlar. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Tolqınlar, yarımdı alıp qaytıńlar. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Mınawıń boladı, mınawıń boladı endi. Qol shappatlawlar bolsın Furqatjanǵa, Atabekke. Raxmet. Bir qosıq bolsın, sodan keyin oyınnıń shártin ózgertemiz. Ayaqshı, mına bala kelip edi. Tanısamız, atıńız? Mansur, Asadbektiń inisi. Asadbektiń inisi Mansur. Iniler barmız ba? Raxmet. Qanday qosıq edi? Ǵazlardıń qanatında. Bir kuplet aytamız, marhamat. Quslar taǵı. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratır ma? Ótkende jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında. Ótkende jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında. Salamat bolsın, qol shappatlawlar bolsın orınlarımızǵa. Miymanlar, jáne bir márte iltimas qılamız, ortamızdı sál keń qılıp ashıp tursaq, ya. Al, Asadbek, maǵan jaqsı oynaytuǵın pozitivnıy ájapalarıńnan bola ma, jeńgelerińnen bola ma, bir shoq bir qız shaqırıp berseń, marhamat. Indira, kishem. Jeńgelerden Indira kelemiz oynap. Raxmet. Siz betten kim bar? Bala ma, qız ba? Dilafruz. Sestryonka. Indira. Ortamızda oynaymız. Kim jaqsı oynasa, qaladı, utılǵan ketedi, marhamat. Al, ortamızda Asadbektiń jeńgesi Indira, qudasha Dilafruz, marhamat, kettik. Toylar oń bolsın. Raxmet, salamat bolıńlar. Áziz doslar, qádirli miymanlar, sizlerdiń ádil bahalarıńızdı beredi degen úmitler menen, sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız arqasında bilip alsaq jeńimpazlarımızdı. Ortamızǵa shıqqan Asadbektiń jeńgesi Indiraǵa qol shappatlawlar. Qudasha Dilafruzǵa qol shappatlawlar. Salamat bolıń, orınlarımızǵa marhamat. Asadbek, basqa kim bar? Jigitlerden bola ma? Ájiniyaz. Klasslas doslardan ba? Klasslas doslardan Ájiniyaz, kelemiz, marhamat. Raxmet, salamat bolıńlar. Kishkentay balalarımız, iltimas, qaslarımızǵa alıp turayıq, ya, ájapalar. Kishkentay balalar, qızlarımız qaslarımızǵa alayıq. Al, ortamızda klasslas Ájiniyaz, qudasha Dilafruz. Kettik, marhamat. Ahay! Raxmet, Muska, Muska, raxmet. Inim, dem alıp turayıq, yaqshı ma, marhamat, kettik. Kettik, marhamat, oyınlarımızdı dawam ettiremiz. Raxmet, raxmet, raxmet. Ájiniyaz, dem alıp turamız, marhamat. Basqa kim bar? Basqa jaqsı oynaytuǵın. Abduraxman jora. Jáne de klasslas joralardan Abduraxman, kelemiz, marhamat. Toylar oń bolsın. Shaqıradı, pákligime keyipke. Birinshisin shaqıradı, shaqıradı biyipke. Ekinshisin shaqıradı, pákligime keyipke. Kettik, marhamat. Ekewi de kerek maǵan, jasırayın nesińe. Ekewi de kerek maǵan. Kettik, jaqsı qosıqlardan qoyıp beremiz, marhamat. Toylar qutlı múbárek bolsın. Raxmet, salamat bolıńlar. Klasslas Abduraxmanǵa qol shappatlawlar. Dilafruzǵa qol shappatlawlar. Raxmet. Dilafruz hesh kim dım shıdatpayjaq. Sonıń ushın siz finalda qalıp turıń. Jáne de oyınlarımızdı dawam ettireyik. Usı jerde bolıń, marhamat. Basqa kim bar? Gruppa Mirbek. Gruppalas doslardan Mirbek, kelemiz. Al, ortamızda klasslas Abduraxman, gruppalas Mirbek, kettik. It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and leave my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bugging me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop. Raxmet, salamat bolıńlar. Klasslas Abduraxmanǵa qol shappatlawlar. Gruppalas Mirbekke qol shappatlawlar. Raxmet, orınlarımızǵa. Basqa kim bar jáne? Aybek. Klasıńnan basqa adamlardı kórip tursań ba sen? Tuwısqan bala bar ma? Mansur, inim. Inilerden Mansur, kelemiz, marhamat. Al, Mansur, Mirbek, kettik. без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой... Raxmet, salamat bolıńlar. Mirbek, dem alıp turamız. Marhamat. Basqa, jáne kim bar? Klasstan Dilshat. Klasslas doslardan Dilshat, kelemiz, marhamat. Al, ortamızda inilerden Mansur, klasslastan Dilshat, kettik, marhamat. Raxmet, salamat bolıńlar. Inilerden Mansurǵa qol shappatlawlar. Klasslas Dilshatqa qol shappatlawlar. Teń bolıp atpa? Mansurǵa qol shappatlawlar. Dilshatqa qol shappatlawlar. Mansur, dem alıp turayıq, quda bala ǵoy, marhamat. Basqa kim bar jáne? Amin, jiyen. Jiyenlerden Amin, kelemiz, marhamat. Niyet. Amin bar ma edi? Bar ma, Amin? Basqa. Aybek. Joralardan Aybek, kelemiz, marhamat. Ortamızda klasslas Aybek, jáne de Jasminanıń klasslaslarınan Dilshat, kettik, marhamat. Áháy, aman, háy, aman. Oyına túsip sanatıń, qúdiretin kórsetip, dáwredegi bársheni jan-dilin yayratıp, aǵańızlar qalbına. Raxmet, salamat bolıńlar. Aybekke qol shappatlawlar. Dilshatqa qol shappatlawlar. Marhamat, dem alıp turayıq. Kim bar jáne jaqsı oynaytuǵın? Axmet. Jáne de klasslaslardan Axmet, kelemiz. Usıdan keyin final qılamız al. Dilafruz, tayarlanayıq, marhamat. Klasslas Axmet jáne de Jasminanıń klasslası Dilshat, kettik, marhamat. פותחת תיק. תפתח בגאז'. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, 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 traag. Oh, yeah. Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag. Laag, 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 laag. Oh, yeah. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Doe ik het goed? Raxmet, salamat bolıńlar. Dilshat, marhamat, dem alıp turamız, orınlarımızǵa marhamat. Al, Dilafruz, kelemiz, marhamat, Dilafruz, keleyik. Toylar qutlı múbárek bolsın. Ortamızda klasslas Aybek, Axmet, Axmet hám de Dilafruz, kettik, marhamat. Toylar oń bolsın hámmelerimizge. Marhamat, kettik. Toylarıńız múbárek bolsın. Ázizler, búgingi toyımızdıń konkurslı jeńimpazın endi sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız arqasında bilip alsaq, ádil bahalarıńızdı beredi degen úmittemiz. Klasslas doslardan Axmetke qol shappatlawlar. Qudasha Dilafruzǵa qol shappatlawlar. Raxmet. Ortamızǵa shıǵıp toy qızdırǵan bárshe miymanlarǵa sheksiz minnetdarshılıq bildiremiz. Al, sizlerdiń ádil bahalarıńızdı berdi degen úmitler menen búgingi toyımızdıń jeńimpazı qudasha Dilafruz boldı. Qol shappatlawlar, marhamat, sawǵalarımız. Raxmet. Áziz doslar, qádirli miymanlar, sál aldıraq jaqınlayıq. Endi tórt kóz túwel waqtında hesh kimmen jaqa tarqaspastan burın baxıtlı kelin-kúyewlerimizden de jaqsı toy tileklerin esitip, kelin-kúyew valsin tamashalasaq, marhamat. Miymanlar, ortamızdı sál keń qılıp ashıp tursaq boladı. Al, Asadbek, baslanıp, berman, jaqınlayıq, jaqsı tileklerin esitemiz. Baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın. Usı toyǵa jıynalǵan bárshe aǵayin-tuwısqanlarǵa, dos-u yaranlarıńa, el-xalqıńa jaqsı tilekler. Assalawma áleykum hámme qonaqlarǵa. Sol, bársheńiz sıylap kelip otırsız, bársheńizge raxmet aytaman. Sol, tuwǵan-tuwısqanlarım, jora-joldaslarım, bárińizdiń úyińizge usınday jaqsı kún, jaqsı niyetke barayıq. Sıylap kelgenlerińiz ushın bársheńizge raxmet. Raxmet, salamat bolıńlar. Kelinshek kiyatır, qolında gúl dáste, aq kóylek kiyip kelinshek kiyatır dep. Toyımızdıń gúli, toyımızdıń búlbili, toyımızdıń sebepshisi. Marhamat, baxıtlı kelinimiz Jasmina, tilek náwbeti sizge. Siz de búgingi toyǵa jıynalǵan bárshe xalayıqqa kewildegi jaqsı toy tileklerin bildiriń. Eń áwelembar hámmeńizge assalawma áleykum. Búgingi toyǵa kelgenlerińiz ushın úlken raxmet aytaman. Erteń hámmeńizge kelgenlerińiz ushın úlken raxmet aytaman. Gruppam, klassım, aǵayinlerim hám bárshe-bársheńizge úlken raxmet. Raxmet. Kelin-kúyewlerge bir qol shappatlawlardı qaǵıp qoyayıq, ázizler, ya? Bar ma shapalaqlar? Salamat bolıń. Biz de óz gezeginde mine Fayzlı saray, Altın saray toyxanası jámááti atınan, qalaberdi operator, muzıkant jigitler jámááti atınan ne deymen? Asadbek, ómir úlken gúzar jol, jańa birinshi basqıshların atlap atırsızlar. Aldıńızda ne bir biyik tawlar bar, qol uslasıp biyik shıńına jete bergeysizler. Jasmina, sizge ne deymen? Qızǵa kelin bolıw, bul Alla taalamnıń buyrıǵı sanalar eken. Sizdi eń birinshi gezekte usınday ullı elatqa kelin qılıp Alla taalam jetkergen eken. Bosaǵaǵa jetken hám bar, jetpegen hám bar. Eń birinshi gezekte iyilip túsken altın bosaǵań oń bolsın deymen. Ekinshiden, mine biziń aǵamız Tańbay aǵamızday, Sanabar apamızday qáyin atań, qáyin eneleriń oń bolsın deymen. Aspandaǵı ayıń, Asadbek degen súyikli, opalı yarıń oń bolsın deymen. Kólde júrse eki aqquw, sıńsıp párin tarasadı. Bul dúnyada barlıq nárse jubı menen jarasadı deydi ǵo. Jubıńız jarasqan, baxıtlı, taxtlı kelin-kúyewlerden bolǵaysız dep, endigi náwbet gezekti kelin-kúyew valsine bermekshimiz. Ortamızǵa sizlerdey áziz miymanlarǵa óziniń jaqsı qosıqların inam etiw ushın búgin toyxanamızǵa qudasha bolıp kelip otırǵan Dilbar Doshbaevaǵa náwbet berdik. Toylar qutlı bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Qáne, bárshemiz eki jastı qollap-quwatlap turamız. Áy! Jaslarımız baxıtlı bolsın. Qol shapatlawlar bolsın jaslarımızǵa, bir ómirlik baxıt tileymiz, baxıttan jaralǵan taxt tileymiz. Ortamızda jáne de ájayıp oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat. Sálken lázgi bu qızmań, qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgidin oynań, lázgini lázgidin oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Ishtey. Waha, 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 ey. Qız taman bu bir jadu, Láyla-la birdem más bu. Qız taman bu bir jadu, Láyla-la birdem más bu. Shadlı awıldaǵı bárshe qońsılardıń húrmetine márhamat. Láktirde kishtege más bu. Kar súriń birden, birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishtey! Waha, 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 hey! Lázgi lázzet degeni, táni izzet degeni, lázgi lázzet degeni, oy-ay, táni izzet degeni. Janım házzet degeni, oynap házzet degeni, kar súrip hárdem, hárdem, hár kime birdem, birdem. Aha, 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 waha, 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 aha, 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 ishtey, waha, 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 waha. Ah dedim, lázgi dedim, shıqqan bu bize dedim. Ah dedim, lázgi dedim, shıqqan bu bize dedim. Qarań bu gúze dedim, qarań bu gúze dedim. Kar súriń birden, birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey, waha, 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 hey, aha, aha, aha. Jáne de sorawlar boyınsha bárshe qońsılardıń húrmetine márhamat. Tikjar qońsılardıń húrmetine dawam ettiremiz. Sorawlar boyınsha Tikjar qońsılardıń húrmetine márhamat. Tikjar kóshesiniń húrmetine ushamız. Lampada hásem áwen álem sharlaǵa. Bilet tańdana mıń boralǵan birge barǵala. Bile lampada tizile barǵala. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lampada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Eh, sol lampada shatalıp eń ırǵaǵıń menen. Bilep jandana shatanıp eń sıńarıń menen. Bile lampada tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lampada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Sorawlar boyınsha Tikjar kóshesiniń húrmetine márhamat. Ese lampada jıl ótse de qanshama arada. Keshlerge gúwa gezlesetin ákem anama. Bile lampada tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lampada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Sorawlar boyınsha Tikjar kóshesiniń húrmetine ushamız, márhamat. Bárshe qońsı-qobalardıń húrmetine márhamat. Jáne de sorawlar boyınsha Amantay Ulbostıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Amantay aǵamızdıń húrmetine, marhamat. Amantay aǵamızdıń shańaraǵı atınan ushamız. Gúl alajaq, sawsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap. Qońsılar, ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Amantay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Amantay Ulbostıń húrmetine ushamız, marhamat. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Jáne de sorawlar boyınsha qońsısı Sultanbek, Saltanattıń húrmetine ushamız, marhamat. Keshe kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe kúndiz seni oylap, seni, seni Sultanbek, Saltanattıń húrmetine ushamız, marhamat, qońsıları. Túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim. Qońsısı Sultanbek aǵanıń shańaraǵı atınan ushamız, marhamat. Sultanbek, Saltanattıń húrmetine. Sorawlar boyınsha. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men. Bárshe qońsılardıń húrmetine ushamız, marhamat, Sultanbek aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Seni, jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Jáne de sorawlar boyınsha Asadbektiń Yo tengo la gasolina. Pa' abajo, ahora pa' arriba. Tú no pegas perro, no me digas. Mentirosa, tú sabes más que nadie. Asadbektiń inisi Mansurdıń húrmetine ushamız, sorawlar boyınsha jaslar da qosıqlardan márhamat. Yo tengo esa gasolina que te gusta. Olvídate de tu marido y disfruta. Deja la intriga, trae la amiga tuya y ella tremenda pa' ella. Deja los juegos pa' los niños de la escuela. Si lo tienes a capela, enséñame, no tengas pena, mira. I'ma tell you one more time, yo te doy la gasolina. Jáne de 12-marshrutdaǵı Nurik Amanqostıń húrmetine ushamız, márhamat. 12-marshrut Nurik Amanqostıń húrmetine ushamız. Bárshe kásipleslerdiń húrmetine. 12-marshrut Nurik Amanqostıń húrmetine. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 난 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 12-marshrut. Bárshe kásipleslerdiń húrmetine, Nurik Amanqostıń húrmetine ushamız, márhamat, sorawlar boyınsha. How you like me now? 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 Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. Dad, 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 daddy. I got it from my daddy. Dad, dad, daddy. I'm on fire. Take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Don't be a liar. 12-marshrut Nurik Amanqostıń húrmetine. Your honey never expire. 낮에는 잠 못 자, 밤이 오면 상남자. 널 보자마자 나 너무 좋아. 12-marshruttıń húrmetine ushamız, márhamat. 신나면 어린 내 미래. 오빠가 Jáne de sorawlar boyınsha Samanbaydaǵı bárshe joralardıń húrmetine, márhamat. Samanbaydaǵı joralardıń húrmetine ushamız. Qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Samanbaydaǵı bárshe joralardıń húrmetine ushamız. Jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Wah. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan Samanbaydaǵı bárshe joralardıń húrmetine. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Shıra jaǵıp taba almaysań mendeyin kúndizi. Warsaqı sóz emes kerek, mujik sózli. Samanbaydaǵı joralar, ushamız, márhamat. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Jáne de Jasminanıń bárshe podrugalarınıń húrmetine ushamız, márhamat. Jasminanıń doslarınıń húrmetine, Perizat hám de Feruzanıń húrmetine. Perizat, Feruzanıń húrmetine ushamız. Jasminanıń bárshe doslarınıń húrmetine. Feruza hám de Perizat ushadı, marhamat. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and then Donna Karan, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you. Perizat hám de Feruzanıń húrmetine ushamız, marhamat. Jasminanıń doslarınıń húrmetine. Spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off this hump. What you gonna do with all that breasts, all that breasts inside that shirt? I'ma make, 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 make you work, make you work, work, make you work. Jáne de sorawlar boyınsha Jasminanıń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine, jáne de Anvar dosınıń húrmetine ushamız, marhamat. Asadbektiń jorası Anvardıń húrmetine ushamız, marhamat. Jáne de Jasminanıń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine. Jasminanıń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine ushamız, marhamat. Burn Babylon, burn, burn Babylon. Burn Babylon, burn, burn Babylon. Burn Babylon, burn Babylon. Burn, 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 burn Babylon. Burn Babylon, burn Babylon. Burn Babylon, burn, burn Babylon, Babylon, burn Babylon. Burn, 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 burn Babylon. Jasminanıń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine ushamız. Burn Babylon, burn, burn Babylon. Jasminanıń gruppalas doslarınıń húrmetine ushamız. Burn Babylon, burn, burn Babylon. Asadbektiń murındıq atasınıń húrmetine marhamat. Jasarbap qosıqlarımızdan. Asadbektiń murındıq atasınıń húrmetine ushamız, marhamat. Murındıq atası hám de murındıq apasınıń húrmetine marhamat. Asadbektiń murındıq atasınıń húrmetine ushamız. Asadbektiń murındıq atasınıń húrmetine ushamız, marhamat. Murındıq atası, murındıq apasınıń húrmetine. Kóp kerek emes maǵan sennen tek, ashıq bolıp qaldım saǵan kenetten. Asadbektiń murındıq atasınıń húrmetine ushamız, marhamat. Murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń húrmetine. Sorawlar boyınsha. Ómirbay aǵamızdıń húrmetine ushamız. Jáne de sorawlar boyınsha Amantay Ulbostıń shańaraǵı atınan marhamat. Toyxanamız miymanı Amantay Ulbostıń húrmetine ushamız. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, samal tosıp shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Toyxanamız miymanı Amantay Ulbostıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Amantay aǵamızdıń shańaraǵı atınan marhamat. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵa baǵar ay dep oylap, izlerińde qarap qaladı. Kelgenimde gúller jayrap, baǵda búlbillerdey sayrap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, ayǵa baqıp, ay dep oylap, izlerimde qarap qaladı. Asattıń jeńgesi Indiranıń húrmetine ushamız, marhamat. Asattıń jeńgesi Indiranıń húrmetine marhamat. Sorawlar boyınsha. Ayday seniń júziń, erinniń dátti qulpınday qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan, maǵan, jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Asadbektiń jeńgesi Indiranıń húrmetine ushamız. Unaǵan, unaǵan, jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kópten soraǵan, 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 janı tap-taza kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerdi tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw. Asadbektiń jeńgesi Indiranıń húrmetine. Sol qızdı súydim dep 21-marshruttaǵı Bayram Káwshettiń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Bayram Káwshettiń húrmetine. 21-marshruttaǵı kásiplesleri, ushamız. Ápiwayı qarama sózime, men seni shın súydim. Sorawlar boyınsha Bayram Káwshettiń húrmetine. 21-marshrut. Íshqıńda kúydirdim. Ájayıp kóylegiń kiygende hayranlar qaldırdıń. Izlep seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Jollarıńa qarap, qarap, qarap turman seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap turman seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. 21-marshrut Bayram Káwshettiń húrmetine. Jáne de jorası Anvardıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha jaslar bar qosıqlardan. Bitpeytin taslar. Jorası Anvardıń húrmetine ushamız, marhamat. Sen tiyispeytin zat bar, hesh kim, hesh kimge aytpa, оставь там это. А где твой план, чтоб всё это заработало? Как гонишься за модой, ты стёр все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Men tım kettim arıqtap, joq, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь. А где реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и пятка, toqta. Jorası Anvardıń húrmetine. Jorası Anvardıń húrmetine ushamız, marhamat. Keńeytti tikkeley efirimdi tek tekeler kóredi, tebirenip teńge ákeledi degenmen. Ósken jerimde gileń qoyıp qoydım kóldeneń, sózimdi qaytalay búkil el. Mende bári jaqsı, qalıp toǵın baqsı, búgin keshke ne isteyin dep awırtpayın bas. Jeti qat, xuli jaspın. Xuli kettik bárin tasta, sonlıqtan Qazaqstanda bir ǵana panda, bul қазақи пропаганда, 5000 qaltamda, qaydan tapsam da. Jorası Anvardıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha jaslar bar qosıqlardan. Ármanlar orındaldı sońında, isenbegender sorındar, qaltamda tek ǵana 5K, toqta. Jáne de sorawlar boyınsha Asadbektiń inisi Mansurdıń húrmetine, marhamat. Sorawlar boyınsha. Buxoroya bodomash, kani, kani, kadomash? Buxoroya bodomash, kani, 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 kadomash? Buxoro che mehonem, kelin domod baroyash. Buxoro che mehonem, kelin domod baroyash. Anjir, anori Qo'rg'on, six kabobi G'ishtevon. Anjir, anori Qo'rg'on, six kabobi Asadbektiń inisi Mansurbektiń húrmetine ushamız. Biqinash, tandiri chorbaki Rasht, barrachaya biqinash. Minorai kalonash, mohi xosa saroyash. Murındıq atasınıń joraları ushamız, marhamat. Mohi xosa saroyash, eski shahar ko'chahosh, sho'xi tajang bachahosh, eski shahar ko'chahosh, sho'xi tajang bachahosh. Salamat Bayramlardıń húrmetine, marhamat. Bárshe joralar ushamız. Asadbektiń inisi Mansurbektiń húrmetine, marhamat. Hey, Buxoroy hofizam, Zavur akem ustozam. Buxoroy hofizam, Zavur akem ustozam. Da baxti hamso bosham, surud ba hamroh bosham. Da baxti hamso bosham. Asadbektiń inisi Mansurbektiń húrmetine, marhamat. Bacha jonam, Hofiz ukemda jonam. Bacha, bacha jonam, Hofiz ukemda jonam. Mavrigi Buxoroye, xoni bachada jonam. Mavrigi Buxoroye, xoni bachada jonam. Hey, doira choyi Buxoro, zani doira da bolo. Doira. Kishisi Meytanıń húrmetine, marhamat. Jeńgesi Meytanıń húrmetine, marhamat. Jaslar bar qosıqlardan. Sorawlar boyınsha Meytanıń húrmetine, marhamat. Hey, это танец, тренит в Казахстане. Тебя так и тянет. Bayram, Salamat, ushamız, marhamat. Hey, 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 это танец, тренит в Казахстане. Money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Money, money, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Ey, она просит за мой номер. Её парень тоже хочет. Kishkesi Meytanıń húrmetine ushamız, marhamat. Я оформил четыре как рок. Sorawlar boyınsha jaslar bar qosıqlardan. Ey, начинается ломка, что? Сыпешь белые краски, ты из трубки, а я, бля, с бонга. Ey, запиши мой номер, мне не нужен твой ёбаный фолловер. Твой потолок — это мой пол. Мы прощаемся с тобой, это game over. Ey, выше, бля, руки. Kishkesi Meytanıń húrmetine. Накину строчки на эти звуки, напиши в букинг, приготовь сучек. Астана, Алматы, Алматы, Пхукет. А ты заводишь моё тело, буду делать твоё тело. Беспределом отвечаем, беспределом, беспределом. А ты заводишь. Murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń sorawları boyınsha, marhamat. Sorawlar boyınsha murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Qala berse, murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine ushamız. Dáken Baqashtıń húrmetine, marhamat. Murındıq atasınıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine. Ómirbay aǵamızdıń sorawları boyınsha. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью тёмною без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью тёмною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń sorawları boyınsha. Qala berse, bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine ushamız. Темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно всё ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я всё рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь всё сказать сейчас. Ómirbay aǵamızdıń húrmetine ushamız. И снова седая ночь, и только Asatbektiń murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń sorawları boyınsha. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Asatbektiń jorası Alpamıstıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha jaslar bar qosıqlardan. Asattıń jorası Alpamıstıń húrmetine. لي تصريفة، أبوس إيدك اكتب له روشتة. أنا جوايا حتة نضيفة. Ómirbay aǵamızdıń joralarınıń húrmetine ushamız, marhamat. Dáken Baqashtıń sorawları boyınsha. Qala berse, Asattıń jorası Alpamıstıń húrmetine. أنا كنت بني تفوقني ما فقتش، رشة مية تفتحني ما فتحتش، راكب دماغي ودايس، مزاجي في الطالع خالص، أسرع من صواريخ ناسا، الواحد يا ماسا، هبعد بعيد لا تعيدي من الناس العيانة. والنبي تديني يا شيف حبة دلع في رغيف، علشان أشبع من الفرحة وأوفر المصاريف. والنبي تديني يا شيف حبة دلع في رغيف، علشان أشبع من الفرحة وأوفر المصاريف. عمالة الدنيا تلف تلف ومرقصانا. Furqat Embergenovtıń húrmetine ushamız, marhamat. Jorası Furqat Embergenovtıń húrmetine. رشة مية تفتحني ما فتحتش، راكب دماغي ودايس، مزاجي في الطالع خالص، أسرع من صواريخ ناسا، الواحد يا ماسا، أبعد بعيد لا تعيدي من الناس العيانة. Jáne de bárshe inileriniń húrmetine, marhamat. Jasminanıń bárshe inileriniń húrmetine. Sorawları boyınsha Xorazmsha ushamız. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kishtek. Waha, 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 ey. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem mástu. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem mástu. Lákirde kishtek emes bu, lákirde kishtek emes bu. Kar súriń birden, birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 kishtek. Waha, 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 hey! Jorası Furqat Embergenovtıń húrmetine ushamız. Lázgi lázzet degeni, táni izzet degeni. Lázgi lázzet degeni, oy-ay, táni izzet degeni. Janım hezzet degeni, oynap hezzet degeni. Kar súrip hárdem, hárdem, hár kime birdem, birdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 hey, hey. Jasminanıń murındıq atasınıń jorası Mamanbiydiń húrmetine márhamat. Mamanbiy hám de Islamnıń sorawları boyınsha márhamat. Murındıq atasınıń jorası Mamanbiy hám de Islamnıń sorawları boyınsha. Xantóreev Islamnıń húrmetine ushamız. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Murındıq atasınıń jorası Mamanbiy hám de Islam Xantóreevtiń húrmetine. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Xantóreev Islamnıń húrmetine, Mamanbiydiń húrmetine ushamız, márhamat. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Televizyonu açma, telefona da bakma. Ne acıklı ne saçma, sanki kıyamet. Her şey satılık, kalplerde katılık. Aşklar yatılık, akışta millet. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Bağıra çağıra bas, bas, sabaha kadar dans. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Bağıra jorası Aybektiń húrmetine. Aybek, Ziliyxanıń húrmetine ushamız, marhamat. Al, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın deymiz, hár dayım usınday toylar, tamashalarǵa ulana bersin. Bizler Asadbek joramızdıń klasınıń atınan, mine, Atabek shákirtimniń atınan, áytewir, bir разговор счастье bolsın dep, saundtrek aytpaqshımız. Russkiy qosıq. Kettik al. Minus, kettik. Qáne, kettik al. Ivan Vasilevich kinosınıń atınan bir qosıq jiberemiz. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю, не верю. Падал снег, пою рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Всё мне ясно стало тебе. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мёрз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Всё на свете было не зря. Не напрасно было. Ты пришлось, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете это? Тот, кто ждёт, всё снесёт, как бы жизнь ни била, лишь бы всё, это всё не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Всё мне ясно стало тебе. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мёрз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Всё на свете было не зря. Не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Всё мне ясно стало тебе. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мёрз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Всё на свете было не зря. Не напрасно было. Maxmurovlardıń húrmetine baǵıshlanadı. Ómirbay aǵanıń zıyapatlas dosı Timurdıń húrmetine marhamat. Bárshe zıyapatlas doslarınıń húrmetine Timur aǵanıń shańaraǵı atınan. Осы бір ән есте қалған. Көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Ómirbay aǵanıń bárshe zıyapatlas doslarınıń húrmetine. Timur aǵanıń sorawları boyınsha ushamız, marhamat. Гитарамен ән шырқап, түнді таңға жалғады. Сұлуларға жалындап, серенада арнадық. Әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Көңіл тербейді. Ómirbay aǵanıń joralarınıń húrmetine, jorası Timur aǵanıń shańaraǵı atınan qutlıqlaymız, marhamat. Көңіл terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Furqat Embergenovtıń húrmetine ushamız. 18 ben 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jeti ánge salǵan usı bir án este qalǵan. Tirik-tirik-ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tirik-tirik-ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Ómirbay aǵanıń bárshe joralarınıń húrmetine, jorası Timur aǵanıń shańaraǵı atınan qutlıqlaymız. Ayday seniń júziń. Murındıq atası Ómirbay aǵanıń jorası Timurdıń húrmetine. Táriyp kóp ayta ber. Juwmaqlawshı qosıǵımız. Sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan unaǵan. Jorası Timurdıń húrmetine. Bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerdi. Timur aǵanıń shańaraǵı atınan qutlıqlaymız, marhamat. Timur aǵanıń shańaraǵı atınan marhamat. Sulıw qara kózge ashıq bolıp qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńimen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Jorası Ómirbay aǵanıń, murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń húrmetine marhamat. Murındıq atasınıń bárshe joralarınıń húrmetine ushamız Timur aǵanıń shańaraǵı atınan. Murındıq atası Ómirbay aǵamızdıń húrmetine. Timur aǵamızdıń sorawları boyınsha. Juwmaqlawshı qosıǵımız, ázizler. Esimde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, unaǵan. Juwmaqlawshı bolmaydı, arqayın bola beriń. Biziń shákirt ulıwma juwmaqlamaydı búgin. Arqayın oynań. Juwmaqlap kórsin sodan. Toy ertalapqansha boladı. Perishtelerdi tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam. Quwanam. Áne, bir minut, bir minut, bir minut lirika boladı. Doslar, ájapalar, ájaǵalar, ájaǵalar. Meniń klasımnıń balaları, gruppasınıń, krugınıń balaları berman qarap meniń qasıma jaqın kelsin. Meniń qasıma jaqın kelsin. Dúnya tanıǵan «О море, море» degen qosıqtı házir mine, Tańbay aǵamızdıń, Maxmurovlar shańaraǵınıń eń úlken basshısı Tańbay aǵamızdıń húrmetine opera bolsın dedi. Men davay dedim. Biraq sonsha ishtim, ne qıldım, sigaretam shektik, tamaq dal-dal bolıp atır. Sonda da biraq háreket etemiz Tańbay aǵamızdıń húrmetine. Kelin men kúyew dal ortaǵa kelip tursa, bizler baxıtlı bolamız. Klası, qurdaslar, qatınlar, keliń berman. Bizlerdiń qatınlar. Klastıń balalarınıń qatınları, berman keliń. Al, meniń shákirtim. Klaslaslar, qosılamız. O more, more degen jerinde. Море вернулось добрым чаем, песней прибоя рассвет пробудил. Вальсиń давай. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. Грустные звёзды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им детские сказки на синих ладонях несёт корабли. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой, с собой, с собой возьми. С собой. Qosıq toqtamaydı. Oynań, ayaq-qollarıńız talmasın. Davay, biziń shákirt qosıqlardı izbe-iz qoy. Qıyaldaǵı ármannıń shegi, esten ketpes balalıq lebi, qanday jaqsı doslardıń kóbi. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarıńnıń barlıǵın ańlap. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártleriń tutar, tańlarıń atar, kúnleriń batar. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Súyer taw bolsın, dushpanıńa qarsı jaw bolsın, dos kúnine doslar saw bolsın. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarımnıń barlıǵın ańlap. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártlerim tutar. Tańlarıń atar, kúnleriń batar, ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Jononga bordim bir kecham, sog'inib jonim ming kecham. Yurakdan urdi shu qizcham, oshig'i ko'p ekan bir necha chacham. Qoshi qora, ko'zlari qora, qalbimni ochdim, mana qara. Yoningda turibman mana, mana, bunchalar go'zal, go'zalsan a. Ha! G'ayra, g'ayra, dam badam, oromli jonim san mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, shirin zabonim san mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, oromli jonim san mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, shirin zabonim san mani. Jononga bordim bir kecha, qadam bosib astogina. Jonon yotur noz uyquda, chertdim eshik astogina. Yana keldim oq shu kecha, okang kuyladi mani tonggacha. Keldim yana man loylab kecha, okangni kuylatgan tonggacha. G'ayra, g'ayra, dam badam, oromli jonim san mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, shirin zabonim san mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, oromli jonim san mani. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızǵa marhamat. Furqat Embergenovtıń húrmetine. Toyxanamızdıń eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqları. Furqat Embergenovtıń húrmetine. Nega qizlar bunaqa, doim o'zini oladi? Ayrim qizlar shunaqa, taroziga soladi. Uyim joyim deydigan ro'zg'or bozor bolaman. Agar manga ko'nmasa, sekin surib qolaman, yengil surib qolaman. Bo'la oladimi? Toyxanamızdıń eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵı, ázizler. Bárshe miymanlardıń húrmetine, murındıq atasınıń húrmetine, Embergenov Furqattıń húrmetine ushamız, marhamat. Murındıq atasınıń Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa, ha, endi to'ychilikda to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Toyxanamızdıń eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵı. Bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine, murındıq atasınıń húrmetine ushamız. O'zbegimdan o'rgili. Furqat Embergenovtıń húrmetine ushamız. Kúyew bala qalay, tábrikleymiz, Quda quwat bersin, fayzu barakalli bolsın, uvali juvali. Qani, sozanda, xonanda, karnay, surnay, shoxidan oynap chal. Ey, qaniki, yoshi baxt uchun hamma davrada oynamagan kas. Yar, yar, yarani, yar, yaringdan o'rgili. Kasbim, ishimla модный, модный, boylaringdan o'rgili. Yar, yar, yarani, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yar, yar, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kasbim, ishimla модный, модный, boylaringdan o'rgili. Yar, yar, ey, модный, kasbim, ishimla muborak. Ding'ir, to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Qani, hamma davrada o'ynasin, yangrab. Toyxanamızdıń bárshe miymanlarınıń húrmetine marhamat, eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵımız. Kasbim, shimli sho'x bolalar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey, muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yar, yar, yarani, yar, yaringdan o'rgili. Kasbim, shimla модный, модный, boylaringdan o'rgili. Yar, yar, yarani, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yar, yar, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kasbim, shimla модный, модный, boylaringdan o'rgili. Yar, yar, ey, модный, kasbim, shimla muborak. Ding'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Raxmet, usınıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan saz-sáwbetimizdi juwmaqlaymız. Keyingi jaqsı kún toy tamashalarda kóriskenshe. Xızmetińizde Altın ásir toyxanası hám de Matjanov studiyası jigitleri boldı. Kelin-kúyewlerimizge bir ómirlik baxıt tileymiz. Jáne bir márte toylar toylarǵa ulassın.